Hoyu ane a hoyu ane a khou amba hafha ndi ya Ndwini Rocks Ewin Aromen Thamathane Ṱhaḓani ṋama dza vhaṋamela mangwa hongo ndi namba khona mangaḓani medzi ri lingana ngo lamba ngozana piaṱoyo. Zwino zwine zwa vha hone ndi zwori nṋe ndi pfhi Radzilani Ewin tshine tsha vhone ndi tsha uri this coming December 2018 ri khou yo actor movie hangei fhasi domboni na Tshipise na vho Masisi nga haningei kha vhathu vha miani. Heyi ndi khunguwedzo kha vhathu vhoṱhe vhane vha khou ṱoḓa u dzhoina movie u no vhidzwa upfhi don't trust ndi na shandu wa tshipise na vhathu vha no nga vho dakalo lumange na vhaṱhanga vha no nga vho thabelo thiboy munyayo na vhaṱhanga vha no nga vho young dazo na vhaṅwe vhanzhi vhane ri ḓo ḓivha ri navho haningei fhasi miani so heyi ndi khunguwedzo kha vhathu vhoṱhe vhane vha khou pfha zwino ri khou actor movie no vhidzwa upfhi don't trust u na gangster nga ngomu wa tshivenḓa muṅwe u ḓo vha soko tamba na mutukana lufhanga lu ḓo vha lu khou dzula hafha kha mutukana uri hey wena hey ḓisa mali ḓisa tshelede a ri khou tou tamba ḓisa tshelede ma muṱanga tshelede ma u zwi vhona si khou tea vha si khou tshimbila nga iyi nḓila hey hey zwigidi zwi ḓo vha zwi hone goloi zwi ḓo vha zwi hone na zwoṱhe zwine zwa ṱoḓea kha muvi zwi ḓo vha zwi hone ni nga ntevhela kha vhakala jokes zwinzhi ni ḓo zwi wana na zwiṅwe zwiṱori na mini zwoṱhe zwinzhi ḓo zwi ni ḓo ḓi zwi wana haningei so nda khou ri noṱhe nine na vha na dzangalelo ḽo actor movie kana vhane na funa u ṅwala zwiṱori tevhelani vhakala jokes facebook ni ri kwame ni dzhene ni ambe na vhoriṋe ni nga amba na nṋe ewini radzilani kana na amba na thabelo munyanya u ḓo ri thusa nga thusalea na ri dzhoina ra actor movie no vhidzwa upfhi don't trust nga heyi december zwi ḓo vha mi khou ya no tamba zwino ni khou ṱoḓa mini afho hey fun hey futsek man he mthanga he futsek man ndi zwone zwithu zwine zwa ḓovha zwi khou itea movie ine Zakhiphani hey wena ntshontsha imali da zakhipha mo fuck off.